Number 79, kampau awkaihzia. Thugen awkaihzia tawh kisai-in a diakin mi mai-ah thugen munte adingin kisam mahmah hi. Gentehna, kei bang Saizang awkaih kampau ka hi hi. Ka khua uh minam nih kitenna hi ciciat hi. Dimpau zang le Saizang pau zang ka hi uh hi. Thungai mite minam nih om hi den pah hi. I thugen a kibang ahih zenzen hangin Saizang kampau khat in ama pau tawh hong gen tak ciangin Dim kampau zangte adingin a nuam lo khat om kei hi. Tua mah bangin Dim kampau zang khat in ama pau in hong pau ciangin thungai Saizangte adingin a nuam lo khat om pah hi. Tedim pau in a kigen hileh a nih un a lem ding hi pah ziau hi. A thugen bel hoih mah, a awkaih bel kampau i cih om thei mahmah hi. Awkaih nam nih tung a om nak leh Tedim pau zang leng hoih pen kha ding hi. A tungah i gen mah bangin i gen thu kibang hi mah taleh khuano mi khat in amau pau tawh thu hong gen ciangin a dangte adingin a nuam lo khat om hi. Tua bangmah in Teizangte khat in zong ama awkaih tawh hong gen ciangin a dangta adingin i ngaihsutna khat om hi. Tua bang munte ah Tedim pau zang thei leng i vekin i zak dan lem pah hi. I pianpih pau bel thupi lo a ci hi lo hi hang. Ei awkaih a zang tuaktuak i kihona ah bel ei pau tawh i pau theih setset ding thupi hi. Ukpi Hau Cin Khup zong ama pau a mangngilh loh nadingin kum khatin khatvei ta Mualbem ah pai-in Teizang pau sin hi kici hi. Ei awkaih a zang mite bek a omna ah bel ei awkaih lian mah tawh zang thei-in awkaih tuam kihelna munte ah Tedim kam zang thei leng thungai mite a lungsim uh tampi zawhsa hi pah hi. Kei bang kei awkaih tawh thu gen leng a za mite adingin lemden lo ding ahih manin ci-in ka hih theih zahin Tedim pau tawh thugen kisinsin thei zel ing. Kampau awkaih a thupitzia en lehang, Kawl numei khat ei mi tawh hong kitengin ei pau in hong pau lai leh ki-it phadiak sawnsawn hi. Tua panin Teizang pasal a nei ahih leh Teizang pau a hong zang pah in, Dim pasal a nei ahih leh hong Dim pau in, Sihzang pasal a nei ahih leh hong Sihzang pau lai mawk leh ki-it suk semsem hi lai zen hi. Kampau in mihing lungsim a zawhzia, Kawlpau a zang zi khat pen a pasal bekin it zaw deuh a, ei pau in hong pau ciangin a sanggam u le nau, beh le phungte in ki-it mahmah pah ziau lel hi. Tua pen a mi a kikhel hi lo a, a kampau hang ahi hi. Mi pawlkhat pil mahmah le kilawm hi napi, awkaih tampi a kizatna mai-ah amau pau cik theithei in pau se lai mawk uh hi. Kiliatsakna nam khat hi mawk hi. Mite bilah a lut ding haksa zaw thamtham hi. Pawlkhat in tua Tedim pau duakduak khong Tedim mite kiliatsakna hi peuh cimang gawp thei uh hi. I pau a kithei lo hi kei, i pau a kithei lo hi kei ci dih zen lai zang uh hi. Tedim awkaih pen awkaih tuamtuam, Khuano awkaih, Saizang awkaih, Dim awkaih, Teizang awkaih, adt. te in kizang thei kimin Tedim kam a zang zong mi tamzaw hi. Ei pau bekin a pau thei khat sangin Kawlpau zong a pau thei khat a nasepna tangzai zaw a, Mangpau thei beh to laite a nasepna tangzai zaw semsem tawh, a nasepna a tangzai zawk semsem tawh tehkak lecin na tel pah ding hi. Ei awkaih bek thupi sa in awkaih tampi mai-ah ei awkaih bek i zat sangin Tedim pau tawh zong a mun zui-in zang thei lecin mite lungsim tampi na zawhsa hong hi pah ding a, na nasepna ei mi tawh na kizopna tangzai zaw ding hi. Nambat 80, aman hong hehsak dah leh ahi ve. Ganhing kumpi ahi Humpi in ganhing khempeuh khawmin thu hilh zel hi. Nisimin tua bangin ganhingte a kim hiam, kim lo hiam cih a kumpi uh humpi in sit den hi. A kumpipa uh kihta mahmah in ling deldel bek uh hi. Nikhat ganhing teng a kisitsit uh leh a gol mahmah saipi na om lo mawk hi. Humpi zong hong hawk baba in saipi kuanthat nai vua koi ah om hiam ci-in ganhing kumpi humpi hawk baba ni lo hi. Kuaman thei lo ahih manin a pau a ham om ngam peuhmah lo hi. Ganhing khempeuh lau lua hak leplep bek uh hi. Tua bangin a kidaih khipkhep laitakin a nung lamah a neu tiuteu miksi khat awmphosa in hong pai vuauvuau a, aman hong hehsak dah leh ai ve hong ci ziau hi. Saipi aman na that hih tuak mawk hi. India kumpi Gandhi Mahatma a sangkahpih khat ahi Proof Peter a kici khatin Gandhi pen pilna cil leh zong lau keng, nasepna khat peuhpeuh zong kihta tuan keng. Ahi zongin ka lelh khat om a, tua in ama na khat peuhpeuh a sep ciangin a nuntakna piakhia in sem ngam hi. Tua mun santak dem zo lo ka hih manin amah ka ban zo kei hi ci hi. Na khat peuhpeuh i sep leh min zong sem lel e cih bang lel tawh a sem hi loin i nuntakna mah tawh pang ngamin i sep ciang tua in na lianpi sem zo pan hi. Politic lam zong en lehang sum deih manin a sem lelte bangmah hong hih zo lo lel uh hi. I nuntakna mah kipiakhia in citaktakin sem ngamna, sep ngamna in muibun bek hi. Miksi a neu mahmah hangin citaktakin na sem ngam teuteu in pang ngam ahih manin Lai Siangtho sungah zong miksi nuntak zia i etteh ding zah in thuhilhna in hong nei hi. Nambat 81. Cycle hat kidemna. Cycle a om zawh a kipanin i gamah nisimin cycle zang kidemna om den hi. A khatna ngahte hankuang le singlamteh tawh kipahtawi hi. A nihna ngahte sik lengpei nei khat tawh pahtawina kipia a, a thumnate dasat, zatui meima tuamna, et cetera cihte tawh pahtawina kipia hi. Cycle dam lua in accident in a si cih sangin zang lua, hat lua in a si kitam hi. Nambat 82. Kawlgam nuntak haksa lua. Nuntak haksa mah, nuntak haksat manin a kizuak numei khat saihtuai tungah, saihtuai tung khat ah a tuan laitak police-te in man uh hi. Amah zong a hehsuak lua ahih manin, ဒီမြန်မာနိုင်ငံမှာ မလွယ်ဘူး, ငါ့ပစ္စည်းတောင်မှ ငါမပိုင်ဘူး ci giap hi. Ka zahmawh nangawn kei deih bangin zekkhuan ngah lo tazen. I gam nuntak pen haksa mahmah takpi hi. Mi khat in ama nitha tawh ni khat zong a kikham lohna gam i hi a, gam khangtote gamah ni khat, mi khat in ama nitha tawh a kal bangin nungta zo banah nasep nei tingteng lai uh hi. I gam nuntak haksat mahmah kawmkalah TTL, TT Lianno in a sem sawlu a ne khuaia ci-in la a na phuah mah bangin mi khat in innkuan a vak kitam mahmah hi. Thudang khatin ngaihsun leng i gam nuntak haksat kawmkalah nasem kitawm lai sawnsawn hi napi-in i nuntak thei veve Topa hang bek ahih manin a min i phatphat ding hizaw hi. Nambat 83. Sakhisa. Papi khat sakhisa zuakin khua sungah hong pai hi. Sakhi phei khat 18,000 KS in hong zuak leh a pau hang nupi khat in, na sakhisa tam mansak si cia, na khawisa lah hi lo, na an piak lah hi lo, gamlaka a om lel khat va pai-a na va kaplup ziau hi lel hi ven, tawmno in pia lel ve ci hi. Sakhi zuakpa in, e lawm, tua ci pau kei o. Sa khatvei mat nadingin ni tampi thalawh kul hi. Nisimin sa a kiman hi lo hi. A zian nak tam mahmah hi. A gim thaman tawh kikaih het lo hi. A kiman mahmah in ka zuak ahi hi ci hi. Nisimin sa a kiman hileh nuam ngel vem? Hi lo, hi lo. Tedim ah nidangin alu cing ka hih manun alu ka zuak thei zel hi. Alu hong lei nuam pawlkhat in tam mansak na lawmlawm si cia, na tuibuah uh lah hi lo, lo ah va tu in na va tawh uh hi lel a, tawmno in hong pia lel ve, hong ci thei zanzan om uh hi. Lo panin lu tawh i khop takin a kipuak kenken hi a, inn a tun ding zong baih lo hi. Giksapi in puak keihkeih in Tedim ah a kizuak hi in, tua bang hong kicih ciangin kilungdam lua khol lo hi. Na khat peuhpeuh a kimawk ngah om lo hi. Mi pawlkhat in ama sep loh peuhpeuh a baih dingin gen ziauziau thei uh hi. Na khat peuhpeuh a thu le a taktak kibang khol lo hi. Ei sep loh khempeuh bangmah loin i muhsak khak le i picin loh lam a pulaklak i suak ding hi. Nambat 84, veihteh. Khatvei tan li tan nga gual, tan li tan nga gual ding gupna thu ka genpih hi. Tua le numei nih ka genpih ding ciangin hong pai uh a, ka mai-ah tutna tungah hong tusuk, hong tusuk uh leh khatnu in a veihteh lian hi. A maizum ding dah ka hih manin a kiteh kha thei mah hi, bangmah lunghimawh kei in ka cih leh a khatnu nuih cihtakin hong nui hi. Tawmvei khawlin tua khitteh gupna thugen ka kipan kik hi. Na ngaihsunsun hi ding hi ven, a khat zawnu hong nuinui ahih manin a lawmnu a maizum lua in khawl phot ni ci-in ka khawl phot mai uh hi. Mi pawlkhatte in cidamna hi, Kawlte in zong veih pek ziauziau lel ci hahtang thei uh hi. A diakdiakin Kawl laka a khangkhiate suk deuh uh hi. Kawl ulian mai khatah tua bangin va hih lecin zong nuam tuan lo ding uh hi. Ka neu lai-in mi mai-ah veih pek lo ding, kongka lai-ah ding lo ding cihte Zolai in hong kisinsak ngiat hi. Inn ah ut banga veih pek ziauziaute mah mi lakah maizumna thuak thei uh hi. Hih bangte dongin kihilh mahmah huai hi. A taktakin a mai-ah veih i pek ngamte pen i thupi sim loh bangmah in i ngaihsut lohte mai-ah a kipek hi lel in, na mai-ah veih hong kipek leh bangmah in hong kisim lo cihna hi lel hi. Kawlte in a thusim lohte a tawlak, a tawlak ahih kei leh a nik a lemsan nam uh ahi hi. A ging lo leh mun khatah paikhia in veih a kisang thei lua hi lel hi. I tate tuate dongin maizumna a ngah loh nadingin i pattah ding kisam ka sa hi. Tuhun ciangin pattahna om khol lo ahi diam? A zumhuai tampi om hi. Nambat 85, phone in hong bumcip. Zingsang khat thungen dingin ka thawh leh tangvalno khat, kei a si ta ding hi ta ing, kei a si ding hi ta ing, hong hon un, hong hon un, kei hong hon lo ding nai vuam, ci-in awng tautau kei mawk hi. A kua hi dinga, ci-in ka khuadak leh ka inntungte na hi zen. A bang hi dia, a bang hi dia hoh awng to mahmah ding ka mawk ka ci hi. Bangbang hileh awng kei mai ning, a mumang pau khawng na hi kha leh ka ci hi, ka ci hi. A denteh ka tanu khat ka dot leh, pa, amau maw zan ihmu loin game a kimawlmawl uh hi-in, tua a kimawlna uh a game kimawlna ah si ding ahih manin a mun tuamtuam ah a om a lawm tuamtuamte kiang hong hon un ci-in a ko hi lel e, a ko hi lel e hong ci hi. Kei zong ka la mawk peuhmah zen aw ka ci hi, Sia Ngaih Lian. Nungak khat zanpi in kap damdam hi. A gingkhia in lah zanpi ahih manin kapkhia ngam sam loin kidikdik hi. A nu in zanpi a kap kua hi dinga le ci-in a ngaihngaih leh a tanu na hi mawk. Amah zong a tanu kiangah va pai khiankhian in, zanpi in a bang kah na hia, na lawmngaihpa tawh kisenpi lona om ai maw, a cih leh a tanu in, hi lo nu, ka video et maw, a lawmngaihpa tawh nuam a sak mahmah kim lai uh, a pasal in taisan hi. Nasa lua in ka om laitak a nih un hong kiho thei kik uh, hong kiho thei kik uh a, nuam mahmah in ka om leh a lawmpa migiloten matsak sawnsawn hi. Hih zah lungkham kawmkal ah nasa lua mahmah ing. Mintami nu ka ngaihsut ciang thuak zo loin a kap, a kap kha hing nu ci hi. Kahdan veidan a tuamtuam na nge le bangin hong sukha deuh in na lungsim hong zo pen hiam? I phone-te bangin i zang hiam aw?